Deus Polperro, ur porzh war aochoù Kreiste Kerneveur e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o vont da foetañ heñchoù bihan ha bras gant talvoudegezh 50 euro hepken en o godelloù. Bemnoz e vo ret dezho klask bezañ ar re gentañ en ul lec'h a rankont dijoloiñ, en ur zirouestlañ kevrinoù. Juste kavout an auto sympa quoi. It's 5 o'clock. It's time to tea. Dezho da rastellat poeñchoù evit klask gonit ur veaj 1500 euro. Evit-se e rankont en em zifretañ, kavet o hent, bod ha boued. Peus ket hon eus sardined. N'eus den amañ, n'eus auto ebet. We're going there! Hey!